Halo, nama saya Aditya Febi Pratama. Saya merupakan peraih medali emas dalam ajang PES Parawi Nasional di tahun 2015. Itu merupakan ajang seleksi lagu seriosa dan membutuhkan kualitas suara yang baik. Dan untuk meningkatkan kualitas pita suara saya harus membuat tubuh saya fit terlebih dahulu. Oleh karena itu, saya mengkonsumsi Detox Your Body selama 2 minggu. Dan dari proses itulah tubuh saya didetoksifikasi, dan pada akhirnya saya maintenance dengan klorofil yang membuat pita suara saya jernih, dan pada akhirnya saya bisa meraih medali emas tersebut. Terima kasih Detox Your Body, terima kasih Eagle System.